pero sigo siendo el rey. Circo del Rey. Ven y disfruta el espectáculo increíble. Ven y disfruta el espectáculo increíble. Una persona se debe acercar a la taquilla. Una persona por familia se debe acercar a la taquilla para comprar el boleto. Una persona nada más. Pero sigo siendo el rey. Una persona se debe acercar a la taquilla. Una sola persona. Ven y disfruta el circo del rey. Pero sigo siendo el rey.